Mae'r Winsdors yn yr eglwys. Mae fe yn gwisgo lan fel frenhines. Mae esgob yn dathlu gyda thafod hir. Mae gwrth dystwr yn siarad am doriad y tir. Mae'r Winsdors yn teithio mewn tren aer. Mae fe yn cerdded trwy'r strydoedd Ferthyr. Mae'r Winsdors yn yr awyren hofran. Mae heddlu yn cario fe dros y lôn. Mae nhw'n glanio ar y glaswellt. Mae tu ôl y ffynau gyda'r eraill. Mae'r Winsdors yn y caer mawr mawr. Mae gwrth dystwr yn codi faner a faner. Cafodd nhw o'i gyrru i gastell cyfarthfa. Cafodd fe ei arestio gan heddlu yna. Mae'r Winsdors yn teithio dros y cymoedd. Mae nhw'n codi ei law. Mae fe yn y carchar. Mae'r heddlu yn cadw fe yn ddistaw.